Kuv coj nej saib los xaus li no xwb na. Qhov no yog peb noj ntawm tus tub tsev ces los xaus li no. Sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, lwm zaus sib ntsib dua na. Noj kub tsuas rau thoob na. Ua coj nej mus ncig kiag xauj. Tab tom noj coob heev. Lawv npawg no mas lawv tsis noj mov li na hais li. Lawv npawg no mas lawv tsis noj mov tsis noj yam twg, lawv haus kua pej sij los xwb na. No mas yog cov me nyuam ntxhais os. Nram no mas cov hluas. Nrog ob tug nyob kiag nram no, kuv nriag kiag los nyob kiag ntawm no nej saib na, ob tug no mas ob tug txij nkawm hnub no peb tuaj noj tshoob na. Peb tuaj noj tshoob na. Tom no hu lawv cov hluas los nyob ib pawg ib pawg xwb na. Cov no puav leej yog cov hluas na. Kuv coj nej tig zog los mus tom cov laus. Ntawm no na, cov no mas cov Hmoob laus. Peb Hmoob nyob teb chaws Viaj Nam no txom nyem heev. Noj tshoob noj kos no no, cua loj heev. Noj sai sai li tsam paug tas lawm. Noj sai sai. Tsum li, tsum li, tsum li, tsum li. Yog lawm. Coob thiab, cov noj tas los noj tas. Dig kaum hniav zom zaws, cov tsis tau noj los tsis tau noj. Qaib hau kab. Hau, hau. Nqa kiag pib los ua ke ntag mas. Hau kiag. No mas thaum lawv muab lub ntim los tso sib tso ua ke no mas sawv daws koom siab haus ua ke hais li ntawd na. Coj mus nram hav no na. Lawv cov no tseem yuav qhov chim los noj kiag ib pliag xwb na, zaub mov tsis tau nqes hlo. No mas lawv twb noj tas lawm tshuav tsawg lawm xwb na. Tsawg xwb ncig zoj mus nram hav. No kuj lawv tshuav peb leeg xwb. Mus nram no, mus nram no mas lawv tshuav yog txaus, teev hu ua txaus ib mees na. Rub hlo los rau qhov no na. Lawv, no los lawv yog qhov chim noj. Noj mov ntseg kua pej sij os. Daj rhuv. Nqaij mas ntau li ntau noj tsis tas li lawm. Lawv mas no kuj yuav noj hlo na, yuav noj hlo. Kuj muaj ib mees me nyuam yaus thiab os. Nej saib cov me nyuam yaus kuj ntxim ntxim hlub los no, nws noj nws ib mees na. Zaub mov nyob no. Ib mees hov no thiab os. No na, peb Hmoob toj siab mas coj me nyuam pawg lug no na. Zaub mov nyob no na, koom me nyuam tej no. Tus no na, tus no nws noj mov tas kuj nws los mus luj kiv thiab nws noj tau pes tsawg kiv tej na. Ob tug no noj si lawm os, noj tau ib kis mov hlo na. 51, puas tab mas 50 xwb os. Tus no mas poj niam hlo xwb na. Tus no poj niam hlo. Tes. Pov tuaj, tuaj kub caub heev li na. No mas lawv los noj ib mas rau hauv tsev no na, no yog hauv tsev os. Tsev na. No yog hauv tsev os. Ntawm no na tshuav peb tshuav plaub mas na. Nws Nyab Laj tes hu mas os, nws peb Hmoob mas hu tshuav plaub tsum na, tshuav plaub tsum tsis tau los noj na. Ua cov nej mus xauj kiag na. Thaum tsis tau qhib peb kuj vov ntawv zoo kawg nkaus no. Coj kiag nej los saib thaum uas cov tseem tsis tau rau tej na, pais lug tseem tshuav npaum no na. Ntau kawg li os, noj tsis tau tau tas na. Tseem tshuav neeg coob tsis tau tuaj tas thiab noj ib nrab ntau lawm. Tus no tus tswv tsev na, tus uas nws caw peb sawv daws tuaj noj na. Cov ib txhia noj tas ib txhia tsis tau noj na, tawm nraum tshav puam na. Kuj coob heev os. Noj lom zem xauv npo li thiab os peb Hmoob. Kuv coj nej saib los xaus li no xwb na. Qhov no yog peb noj ntawm tus tub tsev ces los xaus li no. Sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, lwm zaus sib ntsib dua na.